Mwĩthukĩĩsya na mwĩloeli kana mũsyaĩĩsya wa Athiani FM kwĩsĩla mĩtandao yitũ kĩvathũkany'o, ĩkwatya wĩ sawa. Nĩtwasyoka ĩngĩ katika kũneenanĩsya amwe ma maũndũ ala maendee na meũtũkiita mũno ta ene nthĩ, na mũno mũno nĩ ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩtĩtawa Kũni Mabii, mwana wa pastor. Na kĩongonĩ kĩu ũmũnthĩ twĩ na ngewa. Ngewa yĩ na wona ti no ngewa ya mbee. Yeah. Ya mũthemba ũsu, na nĩ ngewa ya ing'ang'i. Nguũ. Yeah. Kũũmĩsya andũ maitũ, kũaa andũ maitũ ũsĩnĩ wa Athi. Ũmũnthĩ twĩ na kesi, last week tũnaĩ na kesi ĩngĩ, yeah, na sinalika twitala tũkamina cases ila twĩ nasyo sya andũ kũũmĩĩw'a kana kũwaĩwa ũsĩnĩ wa Athi nĩ ing'ang'i. Yeah. Na nendaa kwambĩĩa vaa kwa mwana pastor. Yeah. Nũndũ, in fact, kesi ĩsu nĩtavĩĩwa vakuvĩ na kuma Sothaleni. Kĩkũmbũnĩ naku. Andũ maendaa Kĩkũmbũnĩ, nĩw'o mesĩ nĩ ing'ang'i. Issue ya ũsĩnĩ wa Athi, na mũno mũno ĩthĩaa nĩ vaa syana syauma sukulu. Wauma sukulu, syauma sukulu by 5, ikatũmwa na asyai enda ũsĩnĩ ũte kĩndũ. Na ngalĩko ĩsu kwĩ na ĩla supply ya kĩw'ũ ĩthĩaa nĩ mĩsyĩ vandũ malono. So the issue nĩ kana maendaa wĩthĩa Athi, na maendaa kũuta kĩw'ũ ũsĩnĩ ũsu wa ii syana. Na ũkaũkĩlw'a mũndũ nũũmwa nĩ kĩng'ang'i ũsĩnĩ wa Athi. Na mayũka mayĩwa, kĩng'ang'i kĩu kĩnavetiwe. Na ĩyo process nĩ vaiwe nĩkĩvetiwe, nĩkyumiwe. Ngũ nĩkũseũvie. Nĩkĩseũvie, there is no problem, na maĩ na attack ĩtonya kũthaa kĩng'ang'i. Na ũyĩkala mũndũ ũngĩ ikwatwa. Ũyĩkala mũndũ yu ta yu ũkwĩw'a, wĩw'a kana vena mũsako wendeew'e, yeah, process yĩ vo ya kũvetanga kĩng'ang'i kyu kyũmani. Na nũkwĩsa kwona kyaumw'a kĩtw'ĩke nĩkyooa kana nĩkyatooa andũ angĩ. Yu nũsyana ene nĩmethanolaa mũĩkĩĩo wa kana kĩla kĩla. So ila syana sisyoka kana kĩko. Ve cases mbingĩ mũno vyũ sya andũ ngalĩko ĩsu ya mũno nĩ syana, mũno mũno nĩ syana. Nĩnakwatĩtwe last week. Ĩtave na syumwa, ĩtave ti kĩmwe nĩ ilĩ. Ilĩ. Ona ũmũnthĩ mwĩ wake. Ona ũmũnthĩ mwĩ wake. Ona teka mwana kama ũngĩ wa kuma sababu na msamu ndo mmoja. Oyu kesi no yendele. Na ti kwĩthĩwa mavĩndĩ memoka. Mavĩndĩ memoka nĩmo mesio kwatĩkana. Omelo no kĩng'ang'i. So, issue ĩla ĩvo wa kũthenĩkĩwa na maũta nũndũ ene nthĩ mekwata suluhu kya kũtava. Na vaina mũvango wĩvo wa kumya kĩw'ũ kũetea mwene nthĩ vaa ũtee. Ũkwĩthĩa aka nĩmokaendie kũta lĩu, na oke na mũĩkĩ wa kana vai kĩng'ang'i. Na wĩthaa andũ maku nĩmesene. Ti ila syĩtonya na kĩng'ang'i wĩthaa masyĩsĩ na makasieva. Wĩthaa yu nũsĩthia wĩthaa kĩng'ang'i. Na yeva ivindi ĩngĩ, wĩthaa kwĩthĩa kwa bahati nthũku, ĩndĩ ti ĩsu ĩngĩ kĩng'ang'i. Oh. Yes. So, ingĩ nĩthaa syĩsĩ, nĩthaa nĩ mwene nthĩ wa area ĩsu ya masomo. Wĩthaa syĩsĩ, ti ila syĩng'ang'isye, mesĩ nĩ vaya. So, ndeto no andũ kũthambĩa, kana kwĩkata, kana no wĩw'oa, nĩmesĩ ve kũla ona kũtathengeea. Okay. So, ti aĩ methaa mesĩ nĩmekwatakiwa. Nĩmethaa mesĩ nĩmesũvĩĩte. Lakini yu ũkweli no, ũmũnthĩ vaya wa mũndũ nĩ kĩng'ang'i. Yeah. Ũmũnthĩ kwĩ andũ angĩ meũthi Athi syo, na ũnĩ na ũkĩna. Yeah. Meũkũendea kũthi kũta kĩw'ũ, nũndũ wa kĩw'ũ waweta wasya kana kĩĩ kĩsukumĩwa nĩ thĩna wa kĩw'ũ. Yeah. Kĩla kũla ene nthĩ maĩ mata access kĩw'ũ wa kyaũ kwa mĩtũkĩ. Yeah. So, vaa nĩvo nao serikali kũlikĩlĩĩla. Nũndũ kĩĩ ti kĩndũ kyambĩĩa oyu. Yeah. Nĩ kĩndũ kĩna myaka. Tĩamina syumwa ilĩ. Ĩĩ. Tĩtasomete maũvoo meũkonia either kana iveti kana mũndũ na kĩng'ang'i woo na kĩng'ang'i kana nguũ. Kana nguũ. Na nĩvo kũkũlya, ĩvinda yĩĩ yonthe, serikali vai ũndũ yaĩle kwĩthĩwa yeekie, ũkethĩa at least, nũndũ nĩtwetĩkĩlana kana kwĩ andũ maikathi Athi. Ĩĩ. Nĩkwĩmea aĩ maikathi Athi, na nĩ ũsũsio ya kĩw'ũ. So, nĩ kwa serikali kũmanya ĩ, nũndũ maybe nĩtwaemiwe nĩ kũnenga andũ maitũ kĩw'ũ kya kwĩana, yeah, tũsisye ũndũ nao metha me safe mathi va kũuta kĩw'ũ kĩĩ kya Athi. Tondũ tũkuwa ve project ĩendee ya tũngũnĩ ya Athi. Yes, kĩw'ũ te. Yes, kĩw'ũ te. Ii nĩ syĩndũ syeleka syĩkiwe. For me, kĩw'ũ kĩĩ kyaĩlĩte kyakũniwe tene mũno. Kuma Athi, yeah, nĩkwokie, etha nĩ ngalama ya sitima nĩkwokie mĩtambo ya solar. Kĩw'ũ no kĩkũna kuma Athi, kĩna kuma mũingo, kĩngekĩwa matanginĩ. Ene nĩmakatavĩa o kũu, kana kũveva andũ. Kyu nĩkyo kyaĩle kwĩkwa na kyu kyaĩle kwĩkwa. Kwani project kwe, yo ĩkya ũla tũnenea project. Yo ũnenea ũveleki, na matangi. Na kĩte kĩu ũng'ang'i, kwani ko project. Peke nĩ mwana mwelewe. Tũti na parastatal. KWS nĩ parastatal ĩmwe na ĩfundĩwa mbesa mbingĩ mũno vyũ nĩ silikalĩ. Yeah. Ona those ithoka nĩ project. Nĩ project. Nĩ nini, ng'ombe sya ũsini wa ngalĩko ĩno ya Kĩkũngũlĩ ũwe, ĩno ĩngĩ ya Masongaleni, na ĩngĩ ya naku nthĩnĩ wa Ndei na mwĩkanĩsyo ũsu ũngĩ wa ngalĩko ya Kitui. Nĩ project ĩtesomya mbesa mbingĩ. Na KWS ithoka. Ĩla na mbesa ĩla kũtũnga kw'oko kwĩ community. Kwĩ community, ĩla nĩ nesa. Nesa na. Maana ona mo, na eka silikalĩ ya county, ona national government kwĩsĩla KWS. Ona makũna kĩw'ũ, makaumĩlya mũingo, ũkethĩa andũ mayũtindĩa ũthiĩ ũtava kĩw'ũ ũsĩ. Kĩndũ kĩla kĩũtokowetha atongoi ala tũsakũaa. Yeah. Leave alone the governor na the county government. Issue ambayo government, the national government. Twĩna senator. Twĩna MP. Ala maumĩte isionĩ isu. Na nĩmo maĩle kwĩtha mathũkĩte ene nthĩ mũno. Yes. Na ĩla ĩvinda Governor Mutula Kilonzo Junior waĩ senator, nĩwĩw'aa ai fight for pegiwe na ekambi ngalĩko ya vandũ vetawa, area ya vandũ vetawa Kiboko. Nũndũ wa issue maybe sya nzou. Sya nzou, yeah. Nĩkenda ũthi ofisa ano ma mĩtũkĩ ĩla syoka. So, yeah, atongoi ala me katika the national government, ĩla ĩthiana KWS direct, nĩmaĩle kwĩthĩwa maimantha ũndũ matonya makakovetanga maũndũ, ona tika ũkakovetanga maũndũ ala angĩ onthe ma vata ma mwene nthĩ, ũkamodini na issue ĩsu. Nũndũ ũkesa ũthi ngalĩko ĩsu ya nthĩ, ũthi andũ mathikana, kũthikana, after one month, one month, ona labda kwĩ maũndũ matatũvikĩa. Yeah. But now, again, this is kwa Governor Junior. Tũlilikana kana kĩw'ũ nakyo nĩ kĩ kwake. Yeah, yeah. So, ena watho wa kwĩkĩĩthya andũ make nĩmeũkwata kĩw'ũ mate kwĩkĩa mathayũ moo mũisyo. Alafu kĩla kĩngĩ kĩ ũfail, na mwene nũkwĩw'a aivalũka nĩ ũtongoi, nĩ response. Ĩla mweka syĩndũ, ũkakala nĩ kamwĩlĩtu ku, mwĩ wa kamwĩlĩtu ku, ene nĩmo maumia. Na malea, malea polisi. Nĩkĩ? Nũndũ mena ũthatu. Ĩla kesi ĩngĩ, ala mũtumĩa, nũneew'ĩa family ya se, twathi kwa KWS, KWS metwĩa maini kaa kĩw'ũnĩ. So, mũndũ ũla mwene kwati, ĩla mbanga ĩno yeekĩa. Na vau wene kĩw'ũnĩ. Kĩng'ang'anĩsyo, na maini kaa kĩw'ũnĩ. Na maini kaa kĩw'ũnĩ. Isu nĩ isu syone na mau, isu syone nyine, ndio waya ũlika. So, yũla mwene kwati, no. So, mũndũ akĩka So, rĩrĩa kwĩna syĩndũ syĩna, wona, nĩkwĩkĩla na, nĩlinda ũtongoi wa Makueni wa. Yes. Yes. Na kwĩtaikia mathayũ manene nthĩ mũisyo. Na ti wa mwene nthĩ wa Makueni, nĩwaĩle kũsakũa mũtongoi, yeah, ũla wĩ na agenda ya ũtethya. Yeah. Nĩ kenda wĩthĩe ũ mwene nthĩ ndanalika, ndanalika. Nũndũ kethwa mũtongoi ndeũkũjali, ona na kĩndũ kĩla kĩngĩ tũkwenda kũthi na makipiki, na kĩkwenda kũnena conversation. Yeah. Ene nĩ ona nĩ wa stress, ona nĩ makua. Mũndũ ayo nĩ wa nĩ nzũ. Mũndũ mwana wake nĩ mwĩke ng'ani nde kone njereka. Mbesa sio kama ino. Mbesa sya retire no sieke ane mani. Yes. So, isu sima kula simaisha na kila kitu. Mwana waku no kwĩke ng'ani. Yes. Payment sio no ni maliko ma ngili milioni mũndũ ũyũ nĩ ng'ani kana mũndũ ũyũ nĩ nzũ. Mũndũ ũyũ nĩ nzũ wanu. Maliko ma nata ndo amiosa. Isu ingĩ ũkesona. So, conversation kĩngĩ. So, please, na ĩno laene ndio ĩla tũsakũana, tũsisye ĩla vathĩna kwĩ ĩvinda yĩasa, tũtwamũkĩo. Thank you. Nĩtawa Boni. Mati. Mwana wa kwanza.